N'abandi barasenya Gahoma ko ari we munyagikombe. Banyakubahwa mwese muri ngaha, mwese mu cubahiro Imana yamuhaye, bigeme mwitabiriye rino higanwa, nshuti bagenzi, tugire amahoro. Mwiriwe neza. Tugire amahoro no kwirata ibyiza vy'i Burundi. Ndahimbawe cyane kubana namwe kuri uno mugoroba. Ndabye hirya no hino nkabona abigeme bitavye rino higanwa, sindababonamwo ubwiza gusa, ahubwo ndabonamwo ivyizero vy'ejo heza ku gihugu cacu ciza c'Uburundi. Uno munsi twitabiriye bino birori kugira ngo dushigikire umukobwa w'Umurundikazi. Ni uw'igikundiro, ni uw'ibikorwa, kandi ni uw'akazoza keza Uburundi buzokwirata imyaka yose ko bufise umukenyezi mwiza, abigeme beza, abigeme bakaranga. Bigeme mwitavye rino higanwa, ico nifuza ko mumenya ni uko indoto zanyu ari iz'igiciro. Abagiye gufata ijambo, abagiye bafata ijambo, bagiye babivuga ko kenshi na cane cane ko umukobwa yemera ari mbona kazoza kandi ayigendera, nta ndoto yoba nini ku buryo itoshikwa mu ngiro. Umukenyezi ashira imbere ubumenyi, agakunda ibikorwa kandi agatinyuka. Ni umugisha ku muryango kandi n'umugisha ku gihugu camwibarutse. Arashobora guhindura ubuzima bwiwe, ubw'umuryango wiwe, mbere n'ubw'igihugu. Ubuzima si coroshe, kandi na mwebwe murabizi ko uri ku isi uhura n'ibintu byinshi, na cyane cyane urahura n'ibicantege. Hari n'igihe muzokumva mwaremerewe, mwifuza kubiheba. Ubuzima rero ntibworoshe nkuko mpejeje kubivuga, kandi kenshi muzodebukirwa. Muze mwame mwibuka ibi: muri n'inkomezi ziri muri mwebwe, muze muzigendere, ntimuzotinye rero, kuko mu bihe bigoye niho umuntu amenya ko afise inkomezi zidasanzwe, kandi niho ubutwari bubonekera. Intwari si abahungu gusa, si abagabo gusa, n'abakenyezi baraba intwari bivanye n'ingene bahagaze neza mu kwitunganya, mu kwitunganiriza ibikorwa no gutunganya ibikorwa by'umuryango, na cyane cyane tutibagiye no gutunganya ibikorwa by'igihugu. Ngerageje guterera amaso hirya no hino, ndabona abakenyezi b'imboneza ngaha. Nico gituma twifuza ko namwe bigeme muzovamwo abakenyezi b'imboneza bashobora kugira ico baterereye igihugu cacu, na cyane cyane baciye mu miryango babamwo. Muze mwirinde abagenzi babi, mubashire kure, muyegereze abagenzi b'imico myiza, mugendane n'abababera inkingi, babafata ukuboko mu gihe mutsitaye canke munyereye, bamwe bababwira bati: "Nta nkeka, urabishoboye", babatera intege, atari ababaca ivutu. Aho hambere aho abantu benshi baba bazi ko Miss Burundi ari abakobwa b'ubwishime, ari abakobwa b'ubwibone. Iyo ibambewe ni ukwerekana ubutwari, kanatsinda murashyira imbere n'imigambi irashe yo kwiteza imbere. Bigeme bacu beza, abo mbona imbere yanje, abaciye ngaha anye mwese, nababwira nti muraberewe. Namwebwe bamama beza n'aba papa, mwese muraberewe. Ariko rero ubwiza, reka mvuge bwacu abari ngaha twese, ntibube ubwiza bw'utwo twakuye mu makazanga. Amakazanga babikamo amasoro, amasoro yo kwisiga. Bamwumvira abubatse amakazanga n'amaki, amakazanga nitwo bashyiramo amavuta yo kwisiga. Aho baza bakaguba ati kazanga urayizi, niyo kubwira. Ariko nako ndavuga nti ubwiza bw'umukenyezi, ubwiza bw'umwigeme, ubwiza bw'uwo ari we wese, yaba umugabo, si ubwiza buciye ku mpuzu, mu byambarwa canke mu byo yisiga, kuko ubwiza Abarundi turabusanganywe. Naco gituma uno munsi twaje kurata ubwiza buhagaze ku bumenyi, umutima, kanatsinda ubwiza bw'umubiri burahenda. Igihugu catwibarutse, kugira ngo dushike kw'ihangiro ry'imbonakazoza, niko twohayagiza ubwiza bufatanije n'ubumenyi n'ishaka ryo guteza imbere igihugu cacu. Rero muri iri joro, bigeme beza, muri nk'inyenyeri zimurika mw'ijoro. Jewe ngira ubuntu bwo guhagarara hano hantu, nije niko ndabibona. Cicaye ngaha naguma niyumvira nti mbe none ko hirabura, nza kubisoma gute? Ariko ndavye inyenyeri zinkikuje ziriko ziramurikira, kandi ndiko ndabisoma neza. Ndifuza nanje kubatera intege ngo mubandanye, na cane cane mubandanye amashure, mwongere mugumane uwo mutima wo kugira imigambi yo kwiteza imbere, mwamane indoto, mubandanye mukora mutiziganya, kugira ngo yambona kazoza y'2040 n'2060 muzoyishikeko mufise ico mwirata. Kanatsinda mwese muracari bato, ni mwebwe muzobishikira mukibasha. Bigeme beza, uno munsi mboneyeho no kubaha impanuro twama duha n'abandi bigeme mu mahiganwa amwe n'aya. Aya mahiganwa abe akaryo keza ko gufatana mu nda, ntimube bandarisigaha. Utaza kuba uwa mbere ntace yihebura ati jewe sindi umwigeme mwiza. Oya, haburana babiri agatsinda umwe. Kanatsinda nta mahiganwa azoba hari manini nuko atazoba yashikiriye kuri objectif. Ubundi mwese muri beza, muri beza. Uyu munsi rero ni umunsi w'akanyamuneza, ni umunsi wo guhimbagwa, aho umwigeme w'Umurundi yamaze kwitahura, na cane cane kwiyemera. Kwiyemera ni ikigwanisho gikomeye. Burya utiyemeye nta n'umwe yokwemera, nta n'umwe yogufata ngo ugende mu mamisi nawe utavyiyumvamwo. Banza mwiyemere, na cane cane mu gushira hamwe inguvu kugira ngo mugire ibikorwa bizobateza imbere. Usubiye inyuma gatoya, ndashima kubona n'abandi bamisi baje bava mu bihugu bitandukanye. Nagira ndabakire mu kubakomera amashi. Abo bavuye muri Ethiopia, Tanzania, Uganda n'abandi. Bakenyezi, amashi menshi, mwagize neza kuza kudushigikira. Iki ni ikimenyetso c'urukundo, ni ikimenyetso cerekana ko umwigeme w'Umurundi agiye gushika ku ntambwe ishimishije, na cane cane mu kurondera ubucuti bihera ngaha nyene. Urwo rukundo rero ntirugarukire ngaha. Abo bose baciye ngaha n'abatanguye mu ihiganwa rya mbere, mwese mugire urunani, mugire ikintu muhurizako kugira muzogire koperative izoza irabunganira, muzovuge muti: "Twarabaye aba Miss 2025, ibi ni ivyamwa twakuyemo, ivyamwa vy'urukundo, ivyamwa vyo gukorera hamwe." Na cane cane ngo nyamwigendako ntarimo impeshi. Nyamwigendako ntarimo impeshi. Kandi je ndabizi, iyo muri benshi murakusa ikivi gusumba umwe, babiri basumba umwe. Mboneyeho kandi gushimira abo nahaye impanuro bakazumva, ubu bageze kure mu kwiteza imbere. Hariho abakora ama parfum, hariho aborora, hariho abakora amafu y'umusururu. Baraje ku kazi kunyereka ibyo bagezeko. Hariho n'aborora amafi. Rero namwe ntimuje ngaho ngo mwicare ngo mwabaye Miss, mweko muradefira. Oya, no mu mutwe hadefire ivyiyumviro vy'iterambere. Murabona ko uno mugoroba twawubahebeye, kandi nivyo, hariho benshi bariko baba baryamye baruhutse. Ariko rero shira hamwe inguvu kugira ngo mwiteze imbere, birahimbaye cyane. Bavyeyi, bavukanye, namwe bagenzi ba bano bigeme mwishikiye hano, nagira ndabashimire. Ukuhaba ni ikimenyetso ko tubashigikiye. Muze mwamuko mubafate mu mugongo, mubaremeshe. Birashoboka ko twubaka Uburundi, igihugu ca kaka, igihugu aho umwana wese umwigeme yumva ko afise ikibanza c'iteka, yubahirizwa kandi aterera agacumu k'ubumwe mu kucubaka. Birahimbaye kandi turavyizeye ko bizoshoboka. Mboneho kandi n'akaryo ko gushimira abatunganije kino gikorwa, mubampera amashi. Ko ndaraba umengo nibo bikomeye amashi gusa, ababitunganije abashinzwe imbere gusa mubabitunganije. Dushimire cyane n'ababafashe mu mugongo, kandi turi kumwe twese ibintu tuje kuvuga tuzoshikako, aho tuzobona igihugu c'Uburundi tucite paradizo nga kuri ino si. Byose bizotuvako twebwe twese turi ngaha. Mwese ave ngaha yihaye ihangiro yica agiye guterera, kandi Imana idushoboze uzobishikeko. Murakoze, ndabifurije umugoroba mwiza, ndabifurije amahiganwa meza. Namwe muri ngaho imbere, ndabifurije gukoresha ubuhinga n'ubumenyi mwahawe, ntimugire nkunzi. Murabe umwe wese icyo ashoboye, murabe umwe wese mwisunze amategeko mukurikiza mu gutanga amanota, kugira ngo ibintu bigende neza. Reka rero nongere nshimire na DJ yatumye tugorora imitsi ngaha, dushimire n'abadutambiye amagaba, intatana, mwese Imana ibahezagire. Murakoze cyane.